Gɔaa, bia kɛ mal, bia jɔmɛ bia jɛ liŋ. Ɛn liŋ a jɛ, jɔw General Kuaŋ Cuɔl Raan Ley, ɛn canɛ jɛ liŋ kɛɛl ruacɛ kɛnɛ Chi Brown Bol, canɛ jɛ liŋ ruac kɛn kɛ TikTok. Liŋ rɛy social media, ruac na kueth kɛ Kuaŋ Cuɔl Raan Ley, lɛl kɛ ŋu kɛn, ka ciɛ cuɔ̱ŋ gɛrɛ. Na bä la yɛ duɔr kɔn liŋ bä. Bi mɛ la thuɔk. I don't know, mɛ ci dueerä, hold on. Pal a rɔɔdun piny. A puɔ̱nydɛ jɛn Kuaŋ ruac nɛy kɔn jämä. A bä kɔ bä lar mi wee go̱r kä Nathir dhar jɛn cɛ guam cɛ wee tɛn thi̱n. A bä kɔ bä lar mi wee go̱r kä Nathir. Mak, cuni Kuaŋ kä lany. Ɛn jɛ. Ɛn ɛmɛ na rɛ din gar bia kulɛ rɔal ɛn an bä cien kueth go̱r ɛ gɔaa. Ey, ca i̱ bi kueth, ey, ca i̱ bi kueth kɛn, ca i̱ bi kueth Jimith. No̱o̱ŋ ji̱ kɛ reason. Yeah. Okay. Yeah. Ɛn cien ɛ go̱r ɛ bä kueth ɛn ɛ i̱ kueth jɔ ya. Ti cien nɛn gar. Ɛn jɛ. Ɛn ɛ tɛr bɛ ko̱r bɔr mi nanak. Ɛ jara bɛ wuɔ ya kɛ gap ya. Ya, ɛn ɛ cɛ ri kɛ mɛn an ɛn la thuɔk Bol. Guan wä ci nɔmɔ ci no̱o̱ŋ ni ral puc. Mi nan no̱o̱ŋ ni wanɛ mɛ kɔn bä ni briefly. Ni mëë dan ni ca lat ni wal, mi ci duɔ tuɔk Nasir la wen kɛ Nasir. Yes. Ɛŋɛ la jiɛn ɔ bä na wä rɛy. Kä message nan ka luɔc jɔk wä ɛn ɛ tɔk kä gar kɛ ko̱ kɛn ci kɛ rɔɔdiɛn look. Ɛn dee ji̱ nan ɛ tɛrɛ kɛnɛ muɔth ni nan ɛ tɛr wi̱c. Cikɛ wä kɛɛl kul kul. Na kɛ rɔɔdiɛn ɛnɛ kɛ jɛn message la naŋ kɛ. Ɛ jɛn ɛ jiɛn ɛ governor wi̱c ɛ wat. Al ma, Mak, rɔɔd mute, rɔɔd mute, Mak, rɔɔd mute. Ɛ tëë ram mi jiök kä ku rɔ mute bi bɛ kulɛ liɛm, thank you. A lɛ kɛ kä mute ay. Ɛ jɛn ɛ nan ɛ ca lat ɛnɛ mɔ. So cäŋ ɛ dan ca dee kut yal kä ca kä rul, ca kä rul, ca kä nööŋ, ca kä dee kä ma kaal wanɛ mɛ. Dec mi luɔ̱n i̱ ce̱tkɛ dec nɛɛni kä Nasir. Mi la battalion kɛl kɛ Nasir kä bɛ battalion kɛl. Ɛnɔ. Mi ca guic nɛ wanɛ mɛ ca wä thilɛ mi bikɛ naŋ. Thilɛ mi bikɛ dɛth. Ca bo̱o̱ni tëë kɔn ila tɛ kɛ Nas Johnson. Ca kɛ cu jɛ kɛ bo̱o̱ni kɔ. Ɛnɔ. Ca kɛ cu, ca wä tidi bi kɛn kɛ ku escort. Canɛ bi lɛ jur bo̱o̱ni kɛ jur bo̱o̱dä ɛ galɛ. Kɛ a jɛɛrɛ cakɛ jiök bä ŋɔn ɛ jɔk ben ca ni jiök bä ɣöö ina ka rɛt i̱ jiɛn kɛ. Mëë cakɛ lo̱w ben ɣöö den ɛ ben jiök ka lath kua tɛth piny wiakɛ. Cu propaganda nɔmɔ yo̱o̱r cuɛ rɔ yo̱o̱ tok. Ɛnɔ. Lakin mi nanɛ dee lat ciɛ mani kɔn gaar ceri kɛ ciöt Kuɔth. Ceri mɛ ruac kɔn ɛ dämɛ ceri kɛ ciöt Kuɔth. Thilɛ ko̱r mi kap kɛ kɛ Nasir. Thilɛ mi ci wa disarm. Kɛ ɣöö dee ji̱ nanɛ wee bä cɛ mi dee luɔ̱ŋ mi kuɛ kɛ disarm. Thilɛ deployment dee jɛ mi wëë la̱t. Ciɛ dee mi di̱i̱t raar mi dee deployment mi di̱i̱t rot a gua̱n kɔ̱kiɛn. Bi nɛy tɔ̱ bikɛ wä, and then bikɛ cuɔ̱ŋ niɛ kä math kɛ riɛn, kä ba rɔ̱diɛn, kä bi nɛy ti wä rɛy. Ci nɛy kɛ gɛr kɛn diaal, thil ram mi do̱k kä Nasir. Kɛn gari diaal kɔn in na, kɛn ci te ni kɛ run da̱ŋ wäl. Te raan kɛ run da̱ŋ wäl, tha̱a̱ŋ kɛn wä kɛ ni kɛ 2014. Ɛnɔ, kɛ tëë kɔn ɛ pay wä. A jɛn in luɔt kɛ ni jɛn ɛ wä. Kä mi ci wee rɔɔdɛ cu jiɛc cuŋ, lat kɛ ni mi cia thuɔ̱k. Gar cɛ dee gɔaa gar. Cun, cɛ dee gɔaa. Ɛn ɛ jɛn ɛnɔni dee lat jɛn ɛmɔ. Thilɛ tension. Kä wee dee na wä nyiey. Kä dee na nyiey ni kual a wä i̱ tëëkɛ kur mi kap Kuaŋ Cuɔl Raan Ley. Kä ma te kumɛ Junub mɛ, ana mi cɔal i̱ revitalized government. Like unity government. Kä ma ŋuɔ̱t ɛ tëëkɛ ɛlɔ. A pay ni kɛ diɛl guey rɛy radio ni. Ɛn government cluster kä bɛ jɛ riɛm mɔ ca. A jɛ ram mi naan tekɛ kumɛ. Wee jɛ ni kä bɛ kumɛ. Kä bɛ nɔɔk kul wi̱ny yiëë ŋa kä kän malda. Kɛ mi wä na nyieny kä bɛ ko̱r kä Nasir. Mana ci malda kä nɔ. Mal cɛ da. Puɔ̱ny jɛ nɔ. But then secondly, mi naan lat kɛ tekɛ mi cɔal i̱ unified force. A yɛ lat dee unified force. Unified force ca da̱a̱k rɛw. Tëëkɛ first phase kɛnɛ second phase. Ɛn first phase ɛ jɛn ɛ ca da̱a̱k ɛ duɔ̱ɔ̱p lɔ̱ŋ kɛnɛ santin ɛ dee wä. Ɛ kɛnɛ dee lɛ kä JDB. Da̱a̱k rɛw. Ci kɛnɛ da̱a̱k ni kɛnɛ da̱a̱k. Cikɛ Northern Bahr el Ghazal kɛnɛ moc. Cikɛ battalion ɛ naŋ Northern Bahr el Ghazal. Ca battalion ɛ mɛ ca naŋ kä Tunja. Tunja warɛ mɛ kä Fangak. Ca battalion ɛ mɛ naŋ kä Gɔaa ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔ jɛn dan, jɔw in ca lat jɛ James Kuaŋ Cuɔl Raan Ley. Kɛ min cia liŋ kä jɔw dɛ gua̱th ca i̱ thiec thi̱n ɛ Chi Brown Bol. Cia jɛ liŋ mi dan ɛ lat ɛ. A jɛn thilɛ dec mi naŋ kɛ rɛy wec kä Nasir kɛ ɣöö bɛ mɛc bɛ kɛ wä kɛp kiɛ mi wä nyieny kɛ nɛy ti kɔn ti la hali. Duundɛ ɣöö ɛn dec ɛn order ca ka̱m nɛy Kiir Mayardit kɔnɛ Johnson Olony ɣöö bi nɛy dec bi nɛy naŋ bɛ dec yɛ danɛ ci teni kɛ run 10 rɛy wec kä Nasir ba jɔɔk gɛr. Thil nɛy mission dɔ̱diɛn mi wä nɛy lat ɛn wi̱nɛ mi. Cia liŋ ɛn ɣöö yac ɛ rɔɔdɛ jɛn kɛ ciöt Kuɔth. Ci mi ti Kuoth Nhial lɔ ci nɛy ti ko tëëkɛ ko̱r mi kap kɛ rɛy wec kä Nasir. Ŋäc yɛn bä ɛn ɣöö ɛn la jiɛɛn ɔ mi tëëk rik mi ci tuɔɔk bä mal bä jɛ wä lat kä Nasir. Mɛni tämɛ bä mi wä naŋ kɛ dec kɛ jɛ naŋ kɛ jɛ rɛy wec kä Nasir ɣöö wa gɛr nɛy tin kɔn tin ci jɛny thil mi dɔ̱diɛn mi wa lat rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi. Ɛnɔ. Jɛn ti lat kɛ kä social media jɛn cikɛ thuɔ̱k. Kɛ jɔw dan cia liŋ gua̱th dan cia jɛ interview thi̱n cia jɛ liŋ in diaal mi dan latdɛ. Ka̱n full interview kɛ diw ka̱n jek but cä mi tɔr mi cä jek. Go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ jɛ cu nyuak jɛ kɛɛl kɛ duɔ̱p cia jɛ liŋ ɔni. Ɛni guayɛ banɛ jek mi dɔ̱diɛn. Do not forget ɛn ɣöö bia subscribe kä Nuer Online TV channel kɛ ɣöö biɛn ya no̱o̱ŋ lɛr kɔ̱kiɛn kɔn tin ŋuɔ̱t kɛn ben. Kä bia jɔwdɛ mi naan latdɛ bä guänh kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ banɛ information kɔ̱kiɛn banɛ kɛ lɛ liŋ ɛn bia tek mal, bye bye.